Bienh muangx zoih. Yie yaac nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv, yie yaac mv haih zoux nyungc. Haaix nyungc daaih zuqc daaih naaiv lorz wuov, naaiv Tin-Hungh mbuo naaiv daaih naaiv lorz muoz-doic, mienh muoz tengx yie hnangv. Zuangx zaangc mienh naaiv daaih yiem naaiv tengx ninh mbuo fungx dauh jaa-fin nyei lingh wuonh fungx faaux gu'nguaaic Tin-Zou Dinc nor oc. Ninh nyei m'jangc dorn nzuonx seix mingh yiem wuov jiex Paa Maa. Liuz nor, mv lamh kaux dorngx liuz daaih kaux taux naaiv Tin-Hungh. Liuz, ninh mbuo mv gaengh tim Tin-Hungh nyei buonc naaic, ninh mbuo hnangv zanc nor zoux. Mbuo jienv nzaangc nyei, ninh mbuo ei jienv sou nzaangc daaih. Liuz ninh mbuo mv buatc mienv, ninh mbuo ei naaic, ei naaic loz-hnoi nyei jauv ei jienv daaih. A'zanc naaiv nor mbuo ei mv nzunc siang naaiv maaih yie, yie buatc jienv Tin-Hungh, buatc jienv mienv. A'nzunc nor mbuo ei jienv ninh, ei jienv zienh, ei jienv singx mingh. Zoux mbeix guaax naaiv zuqc yie wuov zipv wuov dauh gueic seng cuotv. Liuz ninh mbuo naaiv gu'nyuoz zoux yietv ndaangc orqc, ninh mbuo zoux yietv liuz ninh mbuo daaih mbuo zipv deix naaiv daaih zipv ninh mbuo mboiv nor nzox dorh mingh huaav. Mingh huaav liuz wuov fungx faaux guaaic, fungx wuov geh faaux guaaic. Ok, laengz zingh zaih oc. Zanc naaiv mbuo yie zoux mbuo siang-jauv naaiv, Tin-Hungh nyei ih hnoi zoux siang-jauv naaiv bun mbuo mienh camv mangc oc. Dauh dauh duqv buatc. Laengz zingh ni. Mbuo yietc zungv yiem naaiv zuov jienv zipv. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gapv norm video fungx faaux naaiv mangc gaax mienh muoz doic mbuo haaix dauh eix duqv zuqc mangc wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Dongh eix duqv zuqc mangc wuov deix pan nqoi yaac mv benx haaix nyungc. Ih zanc norm video naaiv se dongh mbuo mienh nyei 6 hlaax 24 wuov hnoi ziux daaih oc. Mienh muoz doic mbuo ninh mbuo yiem go nyei daaih taux naaiv Tin-Hungh Lingh Singx Lingh Buv Miuc daaih, ndau wuov sipv mienv nor, yie mbuo ziux daaih camv hnoi aqv, yaac mv duqv fungx faaux. Ih hnoi cingx duqv gapv daaih fungx faaux. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc video oc. Mienh muoz aac, zanc gorngv deix naaiv yie mbuo mbenc lungh ndorm hnaangx nyanc liuz daaih maanc sipv mienv oc. Ih hnoi yie mbuo daaih gapv jienv doic yiem naaiv miuc oc. Mienh muoz doic yiem wuov jiex wedding daaih sipv mienv nor. Yie mbuo naaiv miuc nyei mienh daaih yietc zungv daaih naaiv tengx ninh. Mienh muoz daaih sipv mienv nor, mv baac wuov sipv mienv mienh muoz mv gaengh taux lorqc. Yiem go nyei, maaih 1 mong nyei dorngx ziouc taux nor. Mv deix dorc naaiv nziouv gorx, ninh mbuo dunx jienv 8 mong taux nor. Yie 8 mong keng taux daaih buatc ninh mbuo zoux ziangx lai-hnaangx, mbenc nzoih zuqv jienv mienh yaac maaih, beu jienv nqorngv-beu yaac maaih, zuqv jienv janx yaac maaih. Ziex yiemc nyei, a'jang taux ga'nyiec buatc maaih deix yaac yiem ga'nyiec maaic ga'naaiv seix lui-houx la'haaix. Gu'nyuoz mv baac maaih. Gu'nyuoz maaih i dauh naaiv ginv ziangx lai-jaaix an jienv naaiv daaih ninh mbuo zouv lungh ndorm hnaangx beiv hitv naaiv. Zaang jienv hnaangx oc, hnaangx ndaang houx. Naaiv, a'nyei ong wuov, faam wuov zanc ndoqv njiec ga'ndiev mv buatc faam wuov niaa orqc mienh muoz. Yie mbuo camv dauh nyei lorqc, hitv naaiv mv baac caux mv gaengh nzoih caux nziouv nyei, 8 mong jiex dienv hnangv oc. Mienh muoz, hitv naaiv วันอาทิตย์ oc. Biauv naaiv yaac maaih nyei oc. M'jangc mv bung yiem naaiv gu'nyuoz biauv, jangx sieqv ga'nyiec gaengh ka'ndau. Gu'nyuoz biauv mv baac maaih camv dauh nyei oc. Naaiv beu nqorngv-beu, a'jang mangc gaax ninh yaauc fai bieqc daaih beu aac. Maiv dorngx ginv. O, maiv dorngx ginv oc. A'nyei gou duqv ninh zouv haaix nyungc fai, an jienv nzauv an jienv funx nyei. Dangh naaiv buoz mbiaauc nuiv m'zing nor kouv oc, gouv aac. Duqv ninh mbuo gorngv haaix nyungc fai? Gorngv biei diuh biei diuh nor, mv duqv nyungc biei diuh yaac mv hiuv. O, cing-guonx. Dauh dauh naaic mv maaih gong zoux fai naaic, ninh mingh mbietv haaix nyungc naaic? Meih mbietv? O, meih mingh zuangx baeqc citv? Wuov nyei miangh ninh zoux duqv nzong ndeic ndau wuov. O, hnangv nor, ninh zuangx baeqc citv nor, zuangx jienv ninh mingh fioux ninh ndeic nor, mienh muoz buatc jiex ninh ndeic ndongc naaiv jangv nyei fai? Ninh mienh nyei ndeic mangc gaax naaiv. Yiem norm dorngx jiex norm dorngx. O, mv dauh dorh biangh daaih liuz, wuov dauh zuangx nor ninh gorngv. Ninh mbuo mv baac haih zoux nyei la'paaiv daaih yietc dauh yietc nyungc. Naaiv, grape. Miangh nziaaux nyanc naaiv miangh aqv. Gaam goi naaiv, gaam goi. Gaam nyei oc. Kuv nyei. Nzaaux hnangv naaiv nyanc aqv, miangh aqv, nzaaux dongh aqv. Wuov, naaiv mbuov nzengc naaiv, naaiv norqc nyei biouv. Uv, naaiv mbaeqc daaih norqc daaih mv nyanc naaiv, ndongc naaiv nzueic naaiv. Yie mbuo nyei naaiv ga'sie norqc daaih biungc juv biungc juv nyei biauv-nqaai bun maaih diuh nor, wuov, black, o, mv zeiz black lorqc. Zien grape aqv, green naaiv mbuo nyei maaih diuh mv baac norqc. Jiex im naaiv oc. Faam dorc gorngv zuqc zorqv biouv-im naaiv zuqc zorqv an jienv. Naaiv gorngv mbuo maaih mbopv naaic, mbopv jiex wuom zorqv daaih kuv nyei. Norm daaih liuz mv yangh. Mv yangh, hnoi nyei opv daaih baac mv yangh. Mv deix naaiv, nduov, ba'jam nduov, mbuo nyei caangh dangx gorn wuov duqv qaqv haic wuov mv guanh sieqv naaiv. Mba'hnoi hlang deix lorqc, gaux. O, zouv mbiaec. Deix naaiv fietv, fietv haaix nyungc? Paaix jiex nor, fietv jiex nor. O, paaix jiex caux mbiaec zouv. Naaiv mbiaec saaiv nor, o, wuov deic-bung dingx daaih nor. Mv caeng naaiv nduov wuov, horngz hnaangx oc. Aengx hnaangx ziqv, ndorm wuov zaangc aengx hnaangx zaang. Naaiv gu'nyuoz mv baac maaih mienh maaih camv dauh nyei gu'nyuoz. Hitv naaiv ninh mbuo naaiv jangx nyanc loz-ndorm hnaangx. Mv gaengh taux 10 mong lorqc. Mv nongc naaiv. Ninh mbuo haiz ninh gorngv waac muonh gorngv cong cong nyei. Naaiv ninh gorngv nziaamv nyanc liuz nziaamv aiv. Hnangv mbuo maaih wuov high blood pressure wuov. Caux jienv ba'dauh in zouv. O, haaix dauh maaic laih miangh aqv. Cengx haih borngc nyei duqv ninh zoux haaix nyungc mv bei. O, zouv jai ndie. Naaiv cengx aqv, ninh haih zouv jai caux ndie naaiv ninh naaiv. O, zouv bun cengx nyaam naaiv. O, mbuo zoux hnyouv naaiv hnangv naaic. Yie mbuo mv baac mv hiuv, nqa'haav buatc cuotv wuov YouTube wuov cingx daaih buatc. Ong aac, meih naaic janx naaic mienh daaih zaqc ndaam jienv mingh da'nqaang hniev hniev daaih ndaam jienv. O, zouv zepc jai sipv mienv nor oc. Mv dauh naaiv yie naaiv zepc jai sipv mienv nor, ninh i norm jai ninh tatv jienv i norm caeng. O, mv zuqc biouv hlo deix loh. Mangc taux biouv zuoqc nzengc gaeqv nyanc liuz mborqv nqaai wuov. Aeqv, mbiaec baetv daaih naaiv norm maaih caux maeng nyei wuov deix baetv gau za'naaic nqaai nzengc mi'aqv niaa. Ninh mbuo mv gaeqv nyanc oc, hnangv nyei nor gaeqv nyanc loh. O, laaic gorngv mv maaih naaiv mv bung buatc maaih camv norm nyei oc. Naaiv citv-citv naaiv hlang nyei faaux guaic camv norm mbiaec nyei oc. O, gauh wuov zuqc bieqc taux huaav mi'aqv oc, jangv hoc. Norm gauh nzueic jiex naaiv. O, oix yangh naaiv. Benx jiem oc. Gorngv gouv. Jiex mv bung mangc gaax, mienh muoz mbuo zoux haaix nyungc. O, camv dauh nyei oc. O, ninh mbuo nziaauc. Yie mingh maaic aapv mingh aqv. Yie mingh maaic ga'aapv nyei miangh mbuo fiev ziangx lai nziaauc. Wuov, ninh mbuo naaiv zoux lai, yie qaqv mingh maaic aapv, maaic duqv camv norm aapv nyei yie mv baac. Mbuo ganh naaiv mienh gu'nyuoz camv daaih, maaih deix yaac mbuo liuz, maaih deix yaac aengx, wuov bung yaac aengx tuv guangc ziangh hoc mingh aqv. Wuov nzunc hnoi naaiv, mv zeiz ninh mbuo guangc ziangh hoc lorqc. Gorngv ih hnoi nor, ninh mbuo yaac mv duqv mbuox nyei aqv. Maaih deix maaic aapv, maaih deix zoux gong. Ninh mbuo gorngv wuov haaix dauh oix longc da'nyeic torngx mbuangz daaih lorz nor. Ninh mbuo gorngv waac funny haic, ninh mbuo gorngv, haaix dauh longc mbuangz daaih lorz nor, da'nyeic torngx wuov oc. Ninh mbuo gorngv mv zeiz daauh torngx oc. Mv deix naaiv zouv hnyouv mv baac haaix ndaang nyei. O, zouv ka'bun nor. Wuov, caa pei gaeng ndaang nyei wuov, hnangv nor daaih haaix ndaang oc. Naaiv daaih bieqc mv bei oc. Naaiv meih zoux hnyouv ziepc hmeiv. O, daaih ziepc hmeiv daaih, ndau wuov nzaaux ga'naaiv ndaang. Yie hnoi mv zoux hnyouv daaih gengh mangc gengh mbuo ziux. Zien sutv oc, faan nor maah. Mv zeiz nor mv faan naaiv. Heuc yie ziux jienv ninh, tiv deix ninh hitv kuonx ninh duqv mangc nor, yie ziux jienv ninh mingh loh. Ninh ziepc hmeiv don jienv naaiv, tiv deix ninh. Maaih ziangh hoc nyei daaih taux naaiv miuc naaiv daaih, daaih lorz naaiv miuc mbuo Tin-Hungh mbuo yietc zungv tengx yie zoux nyei m'jangc dorn jauv, tengx yie fungx nyei m'jangc dorn faaux gu'nguaaic. Ndau wuov nyei wuov Tin-Hungh mbuo caux Tin-Hungh mbuo yiem. Liuz nor yie a'hneiv haic nor, mienh camv daaih naaiv tengx jienv yie zoux. Yie yaac nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv, yie yaac mv haih zoux haaix nyungc. Haaix nyungc daaih zuqc daaih naaiv lorz wuov, naaiv Tin-Hungh mbuo naaiv daaih naaiv lorz muoz-doic, mienh muoz tengx yie hnangv. Liuz nor haiz laengz zingh camv lorqc, yie yaac haiz ndau wuov nyei wuov mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, daaih zuqc daaih naaiv lorz mienh muoz tengx yie hnangv. Liuz nor nyei m'jangc dorn yaac ndortv mingh lauh haic aqv, yaac ndau wuov mv haih zoux. Nyei m'jangc dorn, mv dauh nqox dorn naaiv ninh yaac mv nangc nqoi hnyouv bun yie zoux, yie gorngv lauh mv baac mv haih zoux nor, zanc daaih naaic taux naaiv Ninh mbuo nyei wuov fin-die mbuo gorngv ninh mbuo haih tengx yie zoux nyei nor, liuz yie haiz a'hneiv nyei. Liuz ih hnoi yie daaih naaiv zoux liuz nor, ninh mbuo mienh muoz camv nyei lorqc daaih tengx jienv yie zoux oc. Ih hnoi yie haiz laengz zingh camv gorx, mv haih gorngv haaix nyungc camv lorqc nyei. Nyei dorc naaiv bun yie mbuo aamx daaih fungx faaux YouTube bun mienh nyei lungh ndiev duqv nyei orqc? Duqv nyei. Dorc nyei mbuox heuc hnyouv? Yie Bienh Muangx Zoih. Yiem haaix? Yiem haaix daaih? Zanc yie yiem jiex wuov Ndingh Laangz daaih. Baengh orn mienh muoz doic aac, ih hnoi taux nqaang taux naaiv Tin-Hungh miuc daaih maaih deix jauv nor, mv dauh pong-youv lorqc heuc ndau wuov Dangc Guei Seng, ninh loz-hnoi yiem huaav Pa'maav deic-bung ninh ndortv mingh lauh haic, duqv 30 lengh hnyangx, 50 hnyangx yaac mv bei nor, yaac mv zeiz juangc deic-bung nyei mienh. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv oix daaih naaiv heuc naaiv wuonh nyaanh nyei zuangx zaangc mienh naaiv daaih yiem naaiv tengx ninh mbuo fungx dauh jaa-fin nyei lingh wuonh fungx faaux gu'nguaaic Tin-Zou Dinc nor oc. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo zoux mv deix jauv aqv, aengx ganh nyungc diqv dien nyei oc, mienh muoz doic. Liuz ih zanc mv deix naaiv, naaiv se mbenc daaih tengx ninh mbuo jaa-fin fiqv lungh ndau. Weic zuqc mv dauh jaa-fin naaiv loz-hnoi ninh yaac daaih mv bieqc naaiv Tin-Hungh, ih zanc yaac daaih mv bieqc naaiv Tin-Hungh liuz mv baac ninh mbuo nyei wuov yiem zuqc mv nyungc deic-bung daaih camv nyungc aqv. Liuz ninh mbuo oix longc zoux hnangv naaiv gauh mbienc deix dien, gauh hungh heic daaih bun ninh mbuo. Liuz nor naaiv mbuo fiqv lungh ndau, liuz aengx maaih zorc yie diqv maengx wuov jaiv gaux, liuz aengx hitv deix dangh wuov wuonh nyaanh fin-saeng ninh, ninh oix zuqc yiem huaav cingv ninh nyei fin-saeng-diex lo haaix daaih liuz, yiem huaav ninh zoux ninh nyei bung, hitv dangh mbuo daaih mangc bung orqc. Ih zanc mv deix naaiv se dongh naaiv gorngv naaiv fiqv lungh ndau liuz aengx diqv maengx maaih zorc wuov fiqv ndau wuov jaiv gaux hnangv nor oc, mienh muoz doic. Nyei naaic ga'bueiv hnangv gorngv mbuo tim jienv Tin-Hungh wuov deix nor, mbuo zuqc zoux mv deix jauv fai mv zuqc zoux? Hnangv gorngv meih mbuo daaih tim jienv Tin-Hungh liuz nor, mbuo yaac mv zuqc zoux aqv. Mv zuqc zoux mv deix liuz kungx hnangv wuov huaav wuonh nyaanh fin-saeng huaav ninh cingv, huaav ninh cingv ninh mbuo Tin-Hungh njiec daaih liuz ninh mbuo bungx jienv geh hitv dangh mbuo mangc deix jauv naaic maaih camv nyungc deix nyei liuz, bungx jienv geh liuz naaic heuc ninh faaux gu'nguaaic Tin-Zou Dinc hnangv nor. Liuz lorz ih zanc naaiv yaac mv duqv tim liuz nor se zuqc aengx zoux deix camv deix naaiv. Hnangv gorngv wuov fiqv lungh ndau fai jaiv gaux fai hnangv deix loz-hnoi wuov orqc. Ok, mbuo njiec daaih maengx. O, naaiv ndau wuov Muangx Zoih Dorc orqc, ninh nyei m'jangc dorn nzuonx seix mingh yiem wuov jiex Pa'maah. Liuz nor, mv lamh kaux dorngx liuz daaih kaux taux naaiv Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo mv gaengh tim Tin-Hungh nyei buonc naaiv, ninh mbuo hnangv zanc nor zoux. Maaih dauh tengx mv dauh jaa-fin fiqv lungh ndau, liuz mv dauh youz mv zoqc naaiv tengx ninh mbuo, tengx mv dauh jaa-fin jaiv ninh gaux. Liuz maaih wuov, aengx maaih hnangv maengx dieh kang hnangv jangx wuov dauh youz gorngv nor, lungh youz gorngv nor, wuov fin-saeng-diex bung naaiv ninh aengx tengx dauh jaa-fin maaiz zuiz, liuz saax uix, liuz fungx faaux wuov gu'nguaaic Tin-Zou Dinc aqv hnangv nor. Liuz se naaiv gaengh tim Tin-Hungh oc, liuz zoux mv deix jauv. Ninh gorngv naaiv ih hnoi tim jienv Tin-Hungh liuz nor, ninh mbuo mv zoux mv deix jauv aqv. Zoux bieqc dieh kang ganh nyungc mingh, ganh diuh jauv mingh. Mangc gaax se gorngv deix hnangv naaiv bun deic-bung mienh muoz, liuz mbuo jauv hnangv nor zoux liuz aqv. Naaiv support gorngv maiv se oc, naaiv support maiv se liuz ninh zoux hnangv naaiv heic heic nyei. Gorngv maaih se naaiv aengx gauh aqc deix naaiv. Liuz se deix gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo mangc, gorngv deix hnangv naaiv hietv jienv naaiv bun mbuo deic-bung yiem haaix norm deic-bung yaac se zeiz da'faanh mbuo Tin-Hungh nyei mienh lomh nzoih duqv hiuv duqv haiz duqv buatc. Liuz se deix gorngv deix hnangv naaiv baengh orn dauh dauh. Nyei yietv naaic gaux nduov bueiv caux dongh nauz gorngv maaih sei nyei ziangh hoc nor mbuo hnangv haaix nor houc ninh mbuo? Maaih sei se daaih mv peux, mv maaih sei se mv peux. Liuz naaiv mbuo fungx nyei zanc naaiv zoux mv deix jauv liuz naaiv dongh peux nyei jauv nor se dongh mbuo mingh yuangv houc ninh mbuo fungx mingh huaav zoux dorngh, huaav zoux dinc wuov. Liuz mbuo zuqc dorh naaic jaa-fin naaic ninh gorngv wuov longc mienh camv nyei yuangv houc jienv mbuo mborqv lorh mborqv nzox mbuo mingh houc taux huaav fungx daaih. Gorngv wuov morngh sei se daaux mbaih orn zangx yiem huaav, liuz se lingh wuonh liuz ninh mbuo daaih aengx da'nqaang daaih aengx fungx faaux naaiv gu'nguaaic. Ninh mbuo maaih jienv ndau wuov ninh nyei tin-zou jouh, ninh mbuo fungx faaux. Liuz hnangv nor hnangv lorqc, mv maaih nyungc mbuo ndau wuov aqc. Naaiv weic hec nyei. Se ei gorngv ei naaic Tin-Hungh gorngv nyei jauv nor daaih, mouz nyungc zungv hungh hec nyei oc, mienh muoz-doic. Naaiv yaac daaih mv gaengh zoux mbu'ziex nzunc mv baac se duqv liemh mv dauh buo dauh mi'aqv loh, mbuo fungx buo dauh mi'aqv. Liuz nor daaih hnangv nor hnangv, mienh muoz-doic, se aengx hitv dangh naaiv mbuo aengx mangc deix dieh ginc gorngv yie mbuo zoux nyei jauv hnangv haaix nor mingh. Liuz se hnangv nor orqc, mienh muoz-doic, baengh orn nyei oc. Laengz zingh buov caux duqv nauz. Mbuo gorngv gorx nyienc cuotv seix miuc-dingh, gorx nyienc cuotv seix miuc-houh cuotv daaih, daaih faang daaih nyienc Mienv naaiv zoux zorc naaiv se wuov youz oc, ninh tengx dauh jaa-fin jaiv gaux. Liuz gorngv hnangv mbuo daaih yangh loz-jauv liuz oix zoux hnangv loz-hnoi wuov, zoux caeqv, zoux ceu, zoux caeqv. Liuz daaih yie mbuo maaih mienh haih tengx zoux duqv. Liuz gorngv hnangv yangh siang-jauv liuz maaih mienh yangh, zoux yangh wuov wuonh nyaanh dangc wuov bung, Tin-Hungh wuov bung, ninh yaac daaih hec bun duqv, duqv mv hiuv, mv haih yangh loz-hnoi jauv, mv oix hec yangh bung, gorngv oix aqc yangh bung. Yie mbuo maaih mienh beu duqv nzengc deix i diuh jauv hnangv nor oc. Okay, ziex daaih loh. Ninh duqv lui daaih. Fih goix hitv naaiv mbuo zoux haaix nyungc? Naaiv tengx ninh mbuo gorngv wuov m'lueiz duqv dunx, bun dauh jaa-fin, tengx m'lueiz fanh jaiv bun ninh, tengx ninh saax uix, tengx ninh maaiz zuiz. Maaiz nzoih zuiz saax nzengc uix liuz ninh cing-se cing-nzengc mi'aqv, dorh mingh huaav bun Tin-Hungh mbuo dorh faaux guaax tin-dorngh, faaux guaax tin-zou dinc aqv. Naaiv ei siang nyei, ei siang ei Tin-Hungh mbuo nyei, ei Tin-Hungh box waac daaih zunh daaih hnangv naaiv mbuo hnangv naaiv zoux. Naaiv se gorngv mbuo ei loz nyei loz-hnoi, loz-hnoi naaic mbuo mv baac mbuo daaih ninh mbuo loz-mienh, loz-hnoi wuov seix mienh ninh mbuo mv baac mv buatc ninh mbuo, ninh mbuo ei wuov gouv, ei mbuo nyei zong-zei wuov zei-douh wuov mbuo nyei sou-nzaangc nyei jauv. Fiev daaih maaih jienv sou maaih jienv nzaangc nyei, ninh mbuo ei jienv sou-nzaangc daaih. Liuz ninh mbuo mv buatc mienv, ninh mbuo ei naaic loz-hnoi nyei jauv ei jienv daaih. A'zanc naaiv nor mbuo ei mv nzunc siang naaiv maaih yie, yie buatc jienv Tin-Hungh, buatc jienv mienv. Nzunc nor mbuo ei jienv ninh, ei jienv zienh, ei jienv singx mingh, ei jienv siang naaiv mingh aqv. Mbuo oix ei siang hnangv naaiv. Ei siang hnangv naaiv liuz nor, mbuo mv zuqc gorngv hnangv benx mbuo tim nzoih Tin-Hungh nyei fun-faqv ni, mv gunv mbuo yiem norm deic-bung, tim nzoih Tin-Hungh nyei mienh liuz, mv maaih deix wuov deix mbuo nyei loz-hnoi jauv aqv. Mv maaih deix jaiv gaux, mv maaih deix gorngv wuov mbuo tengx ninh fiqv lungh ndau deix jauv. Mv maaih saeng-kuv, mv maaih daaih gorngv mbuo aengx gorngv wuov jiex ziqc, wuov jiex ziqc, mbuo deix jauv mbuo mv maaih aqv. Mv maaih deix sai, mv maaih zuqc zoux aqv. Liuz mbuo gorngv yiem naaiv mingh, mbuo gorngv tim nzoih Tin-Hungh nyei fun-faqv liuz, nongc biangh nongc biouv, mv daaih dungx deix jauv yangh mv baac mborqv nzoih nzox, zoux daaih naaiv daaih buov hung zipv nzoih, tengx ninh saax uix. Benx fin nyei mienh yaac mv maaih uix. Yiem naaiv mingh mbuo baav baamh gen naaiv ninh daaih benx fin aqv, ninh mv maaih zuqc uix ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv naaic. Se gorngv deix jienv naaiv, gorngv deix naaiv muonc nyei bun mbuo dauh dauh yiem naaiv mingh mbuo ganh mangc jienv oc, hnangv nor oc. Ga'ndiev deix haav zuov jienv yie mbuo, mborqv lorh mborqv nzoux wuov deix. Yie naaiv gu'nguaaic yie mingh mv taux. Ziux ninh mbuo go nyei, bun duqv mienh muoz mangc duqv buatc, mv buatc mbei. Zoux ninh mbuo bung douz bung ga'ndiev maengx bung. Nor ninh kengx kengx gapv gapv hnangv mbuo gapv biaaix. Da'mbienc hiaangx nor meih bingx daic mi'aqv, gorngv da'mbienc mv hiaangx bieqc mv nzengc nor meih zorqv gapv jienv. Zuotc daaih haaix zeiz gorngv wuov jauv zong yangh hnoi haaix zeiz yiem naaiv dorngh dauh zaangc saeng-zong ziqc zouv, gengx jienh gengx singx mangc meih Tin-Hungh zueiz weic ih hnoi zipv nzoih ninh naaiv gorngv wuov, nzuonx daaih haaix zeiz m'gorngv dangc faatv seng aqv, zingx daaih haaix zeiz m'gorngv yiem zoix haaix zeiz dangc guei seng. Daaih zeiz nzuonx daaih guei seng aqv, yiem zoix ninh naaiv haaix zeiz m'gorngv nzuonx daaih yiem zoix paa maah haaix zeiz m'gorngv bienv bung. Nzuonx daaih maengx guei nzuonx lorz yangh maaih haaix zeiz m'gorngv tengx ninh, gorngv wuov fiou jouh tengx ninh koi jauv koi louc nzuonx daaih gorngv wuov nzuonx diuh haaix zeiz m'gorngv yiem gong daaih koi diuh jauv weic bun ninh nzuonx seix yangh maaih. Ih hnoi nzuonx daaih, daaih taux Meiv Guoqv aqv, torh dangh nyutc jouv suiv siem zingx daaih ih hnoi ninh gorngv bouh cai zih nyienc zingx daaih yietv muonc mbeix zongh maiv gitv goiv zongh mv leic maaih zeih beiv naanc. Zingx daaih maaih mienh dimv cuotv, maaih mienh mbouv cuotv, zingx daaih oix zuqc nzuonx daaih gorngv wuov tengx ninh, gorngv wuov naaiv dauh aqv zeiz m'gorngv daaih zeiz guei seng. Oix zuqc tengx ninh aqv zeiz m'lueic dunh dunx, m'lueic fanh jaiv. Oix zuqc mangc ih hnoi aqv zeiz kaux zienh kaux singx, kaux meih mbuo zuangx zienh zuangx singx nzuonx daaih Tin-Hungh nguaaic nguaaic zeix dinc. Ih hnoi zipv nzoih fun-faqv naamh youh mengh hung, douc zienh gengx singx, dauh dauh maaih lingh, dauh dauh maaih singx. Oix zuqc jiu-baang nzuonx daaih ih hnoi zipv nyinh zipv nyouz, zipv jiex naaiv dauh aqv zeiz m'gorngv nzuonx daaih dangc haaix zeiz guei seng jiex liuh nzuonx daaih ih hnoi maengc zong guei seix. Maengc zong nzuonx louc zingx daaih ih hnoi jiex maaih haaix zeiz maaih zuih benx nimc, zingx daaih maaih o benx uix, zingx daaih yietv ziouv ziouv haaix zeiz ih hnoi yiem naaiv m'dorngh dauh dangc meih mbuo zuangx zienh zuangx singx. Dauh dauh gorngv mangc Tin-Hungh tov benx nyiemc baaix lingh hungh juangc nor singx ziouv laanh hungh zinh ginx hungh zinh zouh gueix torv laanh hungh zinh torv hungh guanh ziepv jieqv lingh zinh dorngh hungh guanh zungv daaih nguaaic nguaaic zungv zoix zinh dorngh daaih ih hnoi tengx ninh guanh benx. Zaih gorx, wuov gorx aac, dorh naaiv camera bun za'gengh daav ziux wuov deix, yie ziux mv bung. Gorx, zanc mbuo naaiv mv guanh yietc zungv nyei naaiv, naaiv zuqc hnyouv. Ih zanc mbuo guanh naaiv zuqc yie wuov zipv wuov dauh guei seng cuotv. Liuz ninh mbuo naaiv gu'nyuoz zoux yietv ndaangc orqc, ninh mbuo zoux yietv liuz ninh mbuo daaih mbuo zipv mv deix naaiv daaih zipv ninh mbuo mboiv nor nzox dorh mingh huaav. Mingh huaav liuz wuov fungx faaux guaaic wuov, fungx faaux guaaic, fungx wuov geh faaux guaaic. Ok, laengz zingh zaih oc. Zanc naaiv mbuo yie zoux mbuo siang-jauv naaiv, Tin-Hungh nyei ih hnoi zoux siang-jauv naaiv bun mbuo mienh camv mangc oc. Ok, laengz zingh ni. Mbuo yietc zungv yiem naaiv zuov jienv zipv. Zipv dauh gorx daaih liuz, dauh mbuo mingh huaav fungx faaux huaav geh nor mienh muoz naaiv, yiem jienv mbuo ninh mbuo mborqv lorh mborqv nzox. Zouv deix. Naaiv yiem jienv mborqv nzox. Biomv jorng. Gueiv haic biomv jorng. Mbuo yie naaiv. O, ndongc naaic lorqc duqv loh. Zoux hnyouv zoux horpc daaih nzuonx ga'fui naaic suiv dingc aqv, camv hnoi nyei maiv lorqc. Cong suiv ga'fui, ga'fui njorngh nzengc. Da'lov ndongc naaic nyei seix. Mbuo yietc zungv zuov jienv zipv oc huaav. Zipv nzoih laengh baaix oc, ih hnoi baaix zienh baaix singx baaix meih Tin-Hungh zipv nyinh zipv nyouh zipv jiex mengh hung douc zienh gengx singx dauh dauh aqv zeiz m'gorngv nyouz nyienh jouh jouh yaac jiex nyouz nyienh zipv nyienh zipv eix aqv zeiz m'gorngv zipv nzuonx. Lunx weic jaa-fin dauh dauh zipv daaih benx fin, dauh dauh zipv daaih benx doh maac maaih aqv zeiz yietv zeiz yietv zanc nzuonx daaih jiu-baang Tin-Hungh dorh dauh aqv zeiz dorh naaiv dauh aqv zeiz m'gorngv jaa-fin. Zeix daaih haaix zeiz m'gorngv daaih zeiz guei seng nzuonx daaih haaix zeiz bungx faaux haaix zeiz tin-zou haaix zeiz njang buv dinc nzuonx daaih domh nzoih zipv nyinh zipv nyouh. Oix mangc tin-zou nzuonx daaih haaix zeiz koi nqoi haaix zeiz m'gorngv tin wuonh deic wuonh koi nzuonx. Cuotv daaih zipv nyinh zipv nyouh, zipv jiex mengh hung douc zienh gengx singx ih hnoi torngv hung gengx zienh. Laengz jiex ninh haaix zeiz m'gorngv guei seng haaix zeiz daaih guei seng mengh hung oc. Ih zanc haaix zeiz naamh haaix zeiz m'gorngv naamh nyouz aqv. Yie hungh kuaai yaac daaih taux zipv hung zipv siouc zipv zinh haaix zeiz m'gorngv zipv nyinh zipv nyouh. Gin dauh laengz orv meih lunx weic jaa-fin laengz jiex meih nyei gorngv wuov bouh cai zih nyienh nzuonx daaih ih hnoi haaix zeiz m'gorngv meih se guei zeiz nzuonx seix. Ih hnoi baac se meih bouh cai zih nyienh maaih eix saeng-zong maaih eix ziepc zouv tengx meih haaix zeiz m'lueic duqv dunx aqv. Yietv zeiz yietv zanc Tin-Hungh nzuonx tengx meih m'lueic banh jaiv. Hmz lueic fanh dunx, hmz lueic fanh jaiv, jaiv cuotv jiex liuz maaih zuiz jaiv zuiz, maaih haaix zei gorngv maaih nimc haaix zei jaiv nimc, haaix zei maaih, haaix zei maaih njimv jaiv njimv, maaih njoux jaiv njoux, maaih kaav jaiv kaav. Wuov naaiv jaiv nzengc jiex, ninh mbuo mv daaih mv dorv baengc daaih mv nyiex oc. Nzuonx daaih haaix zei gorngv nzuonx daaih jienv, nzuonx daaih domh doic, haaix zei zipv jin zipv yuonh zipv doic zipv maiv njoux. Wuov naaiv daaih dongh yaac jiex jiex zouv yaac yunh baaih jien zueiz weic duqv daaih yietv mbenc hung zaux zienh yietv binv yietc faanh faanh faanh. Nzuonx daaih daaih yietv mbenc hung zaux zienh maiv fingx zaux fingx maiv nzoih nzuonx daaih zaux taux haaix zei zienh hungh gox geng yietc daaih leiz fingx buatc hlo se zouv laaih hungh zingh ginx hungh zinh zoux feix koiv laaih hungh. Zienh koiv hungh mbuo cietv zieqv lingh fin gorngv hungh mbuo ov nzuonx daaih zipv fingx zipv njoux fingx mbuo zipv doic zipv guaav ndaamv njoux haaix zei zienh zong jangx yietv zouv yaac yunh. Hnoi nzuonx daaih zipv fingx zipv waac zipv fingx zipv njoux aqv, zipv doic zipv guaav ndaamv njoux hnoi mv bun maaih muonh benx baengc, mv bun maaih zeih benx naanc, nzuonx daaih zipv waac haaix zei zipv nyeiv jin njoux jiex liuz juoh juoh yaac jiex baaix zipv yaac yunh. Hnoi haaix zei gorngv zunh daaih haaix zei zunh yinh bov waac zunh yinh bov njoux, zunh daaih fun-faqv ndaamv njoux saeng-zong yaac jiex nzipc zouv yaac yunh haaix zei gorngv ih hnoi haaix zei yiem naaiv. Tengx nunc weic jaa-fin nzuonx daaih haaix zei beih saeng aqv, nzuonx daaih feix zoix yiem gen dauh zaangc ih hnoi mv lueic duqv dunx mv lueic fanh jaiv haaix zei gorngv maaih haaix zei gorngv maaih tengx ninh jaiv cuotv mv deix haaix zei gorngv cin nyinh maaih cin nyinh maaih njoux jiex liuz. Ziouc zoih gikv mbenc dauh dauh bun ninh benx fin dauh dauh benx doz oc. Ih hnoi haaix zei yiem naaiv saeng-zong yaac jiex nzipc zouv yaac yunh Tin-Hungh haaix zei gorngv jiex Tin-Hungh gox fingx yunh daaih lengh hungh. Mbuo mouz singx zouv luaac hungh cing genx hungh cing zouv feix koiv luaac hungh zienh koiv hungh mbuo cietv zieqv lingh fin dorngh hungh mbuo nzuonx daaih haaix zei zipv jiex naaiv dauh weic jaa-fin ih hnoi haaix zei maaih zuiz tengx jaax haaix zei maaiz zuiz. Mbenc daaih sic jien hmeiv yienv zorng daaih ndaamv orn gitv orn baeqc zeiv nyaanh zinh haaix zei gorngv faix bux tipv maaih baeqc zeiv nzoih zunh. Ih hnoi mbenc daaih dunh yunh zoih zingv yiem naaiv mbenc biangh mbenc biouv ih hnoi Tin-Hungh bieqc hnyouv laih njoux njoux naamh njoux nyouz njoux yiem njoux yaangh. Njoux duqv yaangh mienh haaix zei cing gitv yiem yaac baengh orn. Ih hnoi nzuonx daaih fiou jouh baaix sipv nzuonx daaih yiem naaiv mbuoqc dorngh dauh zaangc mv lueic fanh dunx mv lueic fanh jaiv. Oix mangc taux zien kaux singx mangc Tin-Hungh ih hnoi zunh yinh bov waac nzuonx daaih fun-faqv naamh nyouz se ei jienv lungh hnoi saeng-zong nzipc zouv. Cingx daaih haaix zei gorngv ih hnoi se mbenc daaih mbenc biangh biouv Tin-Hungh yaac bieqc hnyouv. Ei yaac nzuonx daaih ei ziangh nzuonx daaih saeng-zong yaac jiex nzipc zouv yaac yunh hoz hnoi fiou jouh yaac kaux baaix sipv yaac nzoih hoz hnoi haaix zei gorngv dauh dauh yaac zei yietv zei yietv zei saax hoz saax nzengc cin jaan maanc uix cin jaan maanc muotc. Saax nzengc haaix zei jiex liuh haaix zei mv bun maaih o benx uix mv bun maaih o benx bangc. Hoz hnoi haaix zei gorngv naaiv se nzuonx daaih daaih haaix zei gorngv haaix zei guei seng aqv cingx daaih ih hnoi ninh haaix zei gorngv maengc nzuonx louc haaix zei nzuonx yiem mv maaih haaix zei mv lueic fanh dunx mv lueic fanh jaiv cingx daaih haaix zei mv duqv haaix zei gorngv nzuonx daaih ih hnoi maaih zei benx naanc ninh bouh daaih zinh maaih zei benx sou njang fuqv dingc nzuonx daaih haaix zei gorngv dorh maaih guaav taux tin dorngh daaih miuc. Hoz hnoi bun meih haaix zei gorngv benx fin benx doz ih hnoi haaix zei Tin-Hungh yiem naaiv 24 jaax zong njang hnoi ih hnoi yiem naaiv haaix zei mv lueic fanh jaiv. Jaiv cuotv Tin-Hungh nzuonx daaih maaih haaix zei maaih zuiz tengx loz-hnoi nzuonx daaih haaix zei saeng-zong haaix zei gorngv nzuonx daaih dorh naamh haaix haaix zei baaix haaix zei gorngv zoux liangx zoux ndeic haaix ndau haaix zei heuc daaih maaih zuiz benx nyei. Cin jaan maanc uix. Saax nzengc cin jaan maanc hanc cin jaan maanc muonc jiex liuh haaix zei gorngv zinh jaan haaix zei taux gorngv zinh jaan taux baeqc jiex liuh nzuonx daaih haaix zei gorngv nzuonx daaih mv lueic fanh jaiv mv lueic fanh jaiv. Mbuo mouz singx zouv laaix hungh zingh ginx hungh guaax cin zouv feix koiv laaix hungh guaax haaix zei ih hnoi zipv zinh zipv youh zipv jiex nunc weic jaa-fin hoz hnoi mv bun haaix zei gorngv gorngv wuov. Jaa-fin deix daaih bun meih haaix zei maaih haaix zei gorngv jiex maaih zuiz benx ninh zei ih hnoi Tin-Hungh yiem naaiv tengx meih maaiz zuiz maaiz ndeic maaiz cuotv mbuo zoi mbuo ndeic jiex liuh benx fin benx doz hoz hnoi haaix zei gorngv buv youc zei bun nor buv youc zei zei bun zei faqv buv youc zei bouh daaih mienh mbuo hoz hnoi. Nzuonx daaih jaax zaangv ziouc nyuonh nduoh longh bux gueix hoz hnoi buatc jiem bun duqv zoux jaax bun zuqc haaix zei buatc zeiv ndaamv buatc jaax dauh bun faqv ndaamv nyouh. Hoz hnoi ih hnoi meih benx fin benx doz liuh oix zuqc zuiz nzuonx bun faqv ndaamv nyouh zuqc jiem bun duqv zoux jaax bun zuqc hoz hnoi zei gorngv wuic jien yaac hengx wuic bouv yaac lingh. Cingx daaih mv gaengh duqv tengx meih mv zeiz haaix zei ninh naaiv haaix zei gorngv nzuonx daaih haaix zei gorngv daaih haaix zei gorngv daaih beiv. Nzuonx daaih meih zuiz nimc nzuonx daaih haaix zei maaih o jaiv o maaih uix jaiv uix haaix zei maaih gaav o yaac maaih uix jaiv uix. Nzuonx daaih ziouc haih nyeic lorngh ziouc gueix faam lorngh, caux zeiz mv gorngv ih hnoi dorh daaih huei luangh zoux ziouv ih hnoi weih jaav zoux leiz. Nzuonx daaih tengx naaiv nzuonx weic jaax-zinh ih hnoi nzuonx naaiv haaix zeiz mv gorngv daaih zeiz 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 ih hnoi tengx ninh haaix zeiz mv zeiz daaih haaix zeiz liuz daaih haaix zeiz ba'ziex jaax laamc daaih Lomh nzoih yaac se zaux deix yaac se cien jien, sic cuqv maanc jien guaix uix yaac se yangh gaux saax nzengc. Yietv zoih yietv zengc zengx jaux hlo guai yangh gaux saax daqv. Yietv zoih yietv zengc dunh yuonh cuotv zengx dunh zengx zoih yuonh yaac se zengx gaux hlo guai cin yaac se cin ban yaac se sic cuqv maanc jien yaac se guaix uix yangh gaux saax nzengc aqv. Yiem gaux gitv jiex yaac se zunv daaih maaih o maaih uix gitv jiex yangh jaux yaac se zaux zoih yaac se saax nzengc. Jiex liuz bun meih cing-seix cing-nzengc, meih yaac se jaa-fin yaac cing-nzengc oc. Gau yaac se dunh yunh zoih zingv dunh zingv zoih yunh aqv. Ziouc daaih yaac se zaux buoz yaac se zic saam, luoqc juov ziouv zaangc zunv daaih kuinx faaux Tin-Hungh. Gox fingx nyutc daaix lengh hungh buatc mau singx zouv luangh hungh cing-ginx hungh tin-zou feix koiv luangh hungh. Nzuonx daaih haaix zeiz yaac se deix saam haux loz bun yaac se zuqc daaih zic zoux yaac se zien hungh. Kuinx jien nzuonx daaih domh nzoih weih luangh zoux ziouv kuinx qaqv domh nzoih weih luangh zoux ziouv, zueiz nzoih ndaam nzoih zoux nzoih, ih nzoih tengx ninh naaiv se jaa-fin. Nzuonx daaih baac se guei seng cingx daaih ih hnoi haaix se baac fingx ngaanc njiec ganh maiv wanc. Baac fingx ngaanc njiec yaac se tongx zoux yaac se hnyouv yaac se hnyouv, yaac se zunv daaih yaac se zaangc daaih yaac se yaac oc yaac waix zorx duqv hungh sengx jaa lorqc, seix saax guaax cingx daaih haaix se cing-seix yaac maiv nzengc, cingx daaih maaih zeiv benx naaic daaih, se gorngv nor dorngx ninh bouh daaih cingx daaih maaih zeiv benx naanc, maaih zeiv benx henv, cingx daaih haaix se ndortv mbuo dimv daaih gorngv daaih ih hnoi oix zuqc tengx Ziouv, dorh zingh Ziouv zinh, dorh zingh Ziouv zaangc, dorh zingh Ziouv zaangc, dorh zingh Ziouv zaangc. Nzuonx daaih haaix se saax o mietc gitv saax gitv, camv zorc waaic weic jaa longc tengx zuiz saax guangc mengh saax yietc zanc huaav nzangc cin cin maanc maanc baeqv zanv taaih taux dongh tongx doz yaac se saax dongh morv zorc waaic jaa longc tengx zuiz saax guangc mengh saax tengx nzengc. Zinh mbenc daaih siev zuiz mbenc daaih maaiz zuiz, maaiz daaih loz-hnoi zoux caa zoux dorngc ih hnoi mbenc daaih leih mv dunx. Mv leih faanh jaiv jiex liuz haaix se gorngv maaih jaax haaix se maaih maanc jaiv, maaih gaav jaiv kaav, maaih jaiv jaiv ginc jaiv longc, dorh mienh juov ndiev benx zinh saiv longc nzuonx daaih maaih zoux wuov siou laengh se daaih dimv nzoih, dimv nzoih tengx ninh lunx weic dimv mengh nzuonx daaih Yangh se baac caa yietc ciqv, caa se baac cunx, junh yunh nzuonx nzuonx daaih ceix bienx maaz bienx nzuonx daaih se gorngv ih hnoi ceix bienx meih se cuotv se guei se guei se guei se ih hnoi Tin-Hungh ceix bienx daaih yietv, maaz bienx daaih yietv, ceix daaih yietv zeiz tengx meih maaiz zuiz siex zuiz lunx weic jaa-fin nor. Ih hnoi aapv nzoih haac zei m'nqorngv ninh naaiv haac zei m'nqorngv maaih mienh nzuonx daaih dimv jiex nzuonx daaih ninh naaiv guei seng oc. Ih hnoi maaih zuiz nzuonx daaih tengx ninh maaiz zuiz, maaiz waac maaiz nyinh maaiz nyouh. Ih hnoi haac zei m'nqorngv nzuonx daaih meih ziangh seix loz-hnoi yiem zoix Janx-Laauv bienv bung deix ninh naaiv. Ih hnoi se Tin-Hungh tengx meih yaac duqv nzuonx daaih tengx meih mv leih fanh jaiv mv leih dauh kungx mv tengx tengx meih koi jauv koi louc nzuonx jauv bun meih yiem ging dauh zaangc mv maaih fanh jaiv tengx meih. Ih hnoi yiem naaiv mbuo dorngh dauh zaangc Mv leih faanh gorqv tengx meih gaeqv sung jiex liuh nzuonx daaih maaiz zuih haaix ndau waac zeiz maaih zuih nzuonx daaih siex zuih maaiz waac siex waac. Zeix nzengc tengx meih saax o mienh uix yietv yiemc saax nzengc cin jaan maanc uix cin jaan maanc muonc jiex liuh. Benx fin benx doz ih hnoi saax duqv meih cin jaan maanc nzengc Tin-Hungh yietv zeih nzengc meih aqc zeiz maaiz zuiz. Siex zuiz siex nyinh siex waac aqc zeiz baeqc zeiv nyaanh zinh mbenc daaih yiem naaiv aqc zeiz m'gorngv miuc dorngh dauh. Nzengc meih civ njiec nzuonx daaih aqc zeiz m'gorngv mengh aqc zeiz mengh nzaangc. Oix aqc zeiz mangc gaax meih oix zuqc civ jiex meih mengh fiev jiex meih mengh nzaangc maaih norm meih mengh hoc natv jienv maaih nyienh dauh zaangc torqv njiec lungh guon nzuonx yaangh zih bui daaih. Sengx jaax zipv nyinh zipv nyouh oix zuqc nzuonx daaih fiev norm meih aqc zeiz m'gorngv mengh nzaangc tong jien tong dinc zeiz m'gorngv tong gu'nguaaic tin-zou dinc domh nzoih duqv hiuv domh nzoih duqv zipv meih torqv njiec lungh guon nzuonx yaangh zih bui. Nyutc maiv zuqc aqv, nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo dimv nzoih aqv, nzuonx daaih aqc zeiz meih norm yaangh mbuo aqv, nzuonx daaih gueih seng naaiv torqv njiec lungh guon nzuonx yaangh zih bui daaih, daaih gueih seng. Yiem jaax baav batv dimv cing yaangh jaax zunh yaangh orv nzunc gueih seng aqv. Yiem jaax baav dingc nzuonx daaih zunh yaangh yietv bui, nzuonx daaih aqc zeiz nungh meih nungh yiem aqv. Longc dangc faqv seng mangc gaax duqv nyei fai? Nyutc dangc faqv seng, nyutc diev cuotv zuqc nungc dangc faqv seng hnangv, torqv njiec lungh guon nzuonx yaangh ninh mbuo pouh cai zingh jangx maiv duqv aqv. Oix zuqc nungc dangc gueih seng hnangv, torqv njiec lungh guon nzuonx yaangh. Nzuonx daaih ih hnoi nyungc nzuonx daaih fiev jaax, ih hnoi nzuonx daaih naaiv dangc faqv seng aqv. Nzuonx daaih ih hnoi aqc zeiz m'gorngv yiem jaux dimv cing dimv zingx dimv mengh ih hnoi yiem naaiv tengx meih dangc faqv seng. Zingx daaih aqc zeiz benx fin benx doz aqv. Yietv zeiz yietv zanc Tin-Hungh dorh faaux tin-zou yangh buv dinc dorh meih faaux mingh njien-youh aqc zeiz m'gorngv njien-heiv. Faaux mingh hoz hnoi aqc zeiz m'gorngv cui dorn aqc zeiz cui naamh cui youh cui fun cui faqv. Dorn dauh dorn zeiv aqc zeiz dorn jiem yaac duqv dorn nyaanh yaac zeiz maaiz maaic. Hnangv nor mbenc daaih dorh jiem zeiv nzoih zunh yiem naaiv aqc zeiz m'gorngv, aqc zeiz m'gorngv meih siex zuiz nyaanh zinh nzuonx daaih. Ih zanc deix yietc zungv naaiv 23100 gorngv. Nzuonx daaih aqc zeiz baeqc zeiv nyaanh zinh mbenc daaih aqc zeiz meih yaangh seix yaac aqc zeiz m'gorngv. Nzuonx daaih aqc zeiz 100 aqc zeiz lungh weic jaa-fin Tin-Hungh wuov nzuonx daaih yiem naaiv tengx ninh maaiz zuiz maaiz cuotv naaiv aqc zeiz m'gorngv dangc faqv aqc zeiz faqv seng aqv. Nzuonx daaih zuiz nimc nzuonx daaih 1000 oc. 23000 nzuonx daaih aqc zeiz baeqc zeiv nyaanh zinh. Tengx ninh maaiz cuotv yangh zinh zoux daaih zuiz nimc nzuonx daaih saav o mietc uix yietc juangc zinh zeiv hnangv nor aqc zeiz dorh bienh juov ndiev deix deix nzoih zunh Tin-Hungh dimv cing dimv nzoih aqv. Baeqc zeiv kuv fing mbuo yaac doh nzoih aqc zeiz dimv cing dimv mengh tengx ninh naaiv dauh jaa-fin maaiz aqc zeiz maaiz zuiz aqc zeiz yietc zinh. Zoux louh jiex jiu nzoih yunh baav batv dimv cing torqv haaix lungh guon nzuonx yaangh zih bui daaih. Duqv mi'aqv loh. Yietc norm jaux. Ih hnoi nzuonx daaih aqc zeiz nyaanh zinh aqv. Taux Ziouv aqc zeiz tengx meih maaiz zuiz siex zuiz siex waac siex nyinh siex nyouh nyaanh zinh. Nzuonx daaih jiu baav orv, nzuonx daaih hlorn nqaai yinh juov ndiev benx zinh caaiv nongc ih ziqc ziouv zinh dorh ziqc ziouv maiv orv. Dorh ziqc ziouv zinh ziouv zaang maanc yiemv maanc nyungc maanc taam hmanh hmanv zaux nzienh hmanh hmanv zaux laaix. Laengz nzoih aqc zeiz 24 aqc zeiz 22,000 baeqc zeiv nyaanh zinh orv, dorh bienh juov ndiev benx zinh caaiv nongc orv. Jiu norm nzuonx daaih Tin-Hungh ih hnoi jiu baav aqc zeiz nyouz njienh aqc zeiz ndaac mbuo gorngv wuov fin-mienh. Ih hnoi zipv nzoih aqc zeiz m'gorngv naaiv aqc zeiz m'gorngv dungx guon aqc zeiz zinh yienx. Nzuonx daaih aqc zeiz m'gorngv nzuonx daaih aqc zeiz gorngv wuov, nzuonx daaih ih hnoi zipv nyinh zipv nyouz orv, zipv nzuonx naaiv dauh lunx weic jaa-fin dorh mingh huaav miuc dorngh dauh zaangc fungx faaux tin-zou dinc orv. Zei camv dingc loh ga'sie. Buoz-zeiv, ndau ndiangx-gorn njiec ndiev, ndau buov nor camv nyei. Tin-zou dinc. Nzuonx daaih ih hnoi njang-buv dinc njang-ziou dinc. Nzuonx daaih bun meih njien-youh njien-heiv, ih hnoi cui dorn cui jueiv cui naamh cui nyouz. Yietv zeih yietv zanc meih ziouc fungx zinh fungx nyaanh bun dorn-jueiv haaix zei dauh dauh ih hnoi tengx meih, haaix zei zoux norm tengx meih, gorngv-gorngv tengx meih caeqv zoux sung. Jiex liuh dauh dauh meih benx fin benx doz liuz mangc meih cui nzuonx bun faqv naamh nyouz oc. Cui heng cui wangc yietv zeih yietv zanc dorh maaih, haaix zei dorh maaih miuc-dorngh dauh zaangc oc. Dimv cing dimv zingx oc. Tin-Hungh mbuo ih hnoi ging zienh ging singx, ging jiex meih mbuo nzuonx daaih dorh maaih naaiv dauh weic jaa-fin oc. Ceix nzoih daaih yietv hlaax nzoih daaih, ceix bienx daaih nyeic hlaax bienx daaih faam zipv. Kaux mangc yietc daaih lingh hungh ceix jiex daaih faam zipv bienx oc. Ceix bienx daaih faam, hlaax nzoih daaih faam zipv bienx yaangh gaux ceix nzoih zeiv nyaanh zipv. Naaiv gaux nzuonx daaih haaix zei dauh bienh juov ndiev baeqc zeiv nzoih zunh zuqc wuov domh ziou maaiz yinh juov ndiev baeqc zeiv haaix zei maiv huaax maiv ziangh zinh suv wuov domh ziou maaiz daaih guv zeiv baeqc zeiv ninh ninh ziouv huaax ziouv ziangh zinh baeqc zeiv yiem yiem ziouv huaax ziouv ziangh jiem. Baeqc zeiv laengh laengh ziouv huaax ziouv ziangh mbaengh baeqc zeiv lorn lorn ziouc huaax ziouv ziangh ndorn baeqc zeiv faanh faanh guaax huaax guaav ziangh nyaanh ih hnoi Tin-Hungh huaax liuz benx nyaanh zinh tengx meih naaiv dauh haaix zei uix gorngv dangc zei faaux seng. Cingx daaih haaix zei tengx meih maaiz zuiz siex zuiz haaix zei saax haaix zei saax o mietc uix jaav gitv mietc hanc jiex liuz siou zoih haaix zei uix. Nzuonx daaih 22000 dorngx baeqc zeiv nyaanh zinh domh juangc siou laengz sinx jeiv siou norqc zaangc mbaih zaangc siou zong mbaih zong siou haac mbaih haac siou. Lorz nzoih zormx nzoih liuh biux nyaanh zinh tengx lunc weic fanh haaix zei ih hnoi m'leih fanh jaiv m'leih fanh dunx. Nzuonx daaih maaih hietc dauh haaix zei hietc dauh mengh hungh. Nzuonx daaih maaih zienh zueiz weic ih hnoi dimv cing dimv zingx lunc weic haaix zei nyaanh zinh oc. Nzuonx daaih baeqc zeiv nzuonx daaih domh juangc siou laengz sinx jeiv siou norqc zaangc mbaih zaangc siou haac mbaih haac siou siou nzoih hlorv nzoih zormx nzoih haaix zei m'gorngv jiex liuh meih lunc weic jaa-fin naaiv dauh haaix zei m'gorngv daaih zei m'gorngv gueiv dangx faaux seng cingx daaih ih hnoi benx fin benx doz ih hnoi haaix zei yietv zeih yietv zanc. Nzuonx daaih haaix zei m'gorngv bungx faaux tin-zou dinc haaix zei m'gorngv bungx zinh bungx nyaanh meih zuiz duqv zueiz weic zueiz nzoih fin-zou dinc jiex liuh haaix zei njien-youh njien-heiv haaix zei dauh dauh nyaanh zinh sou hlorv nzoih zormx nzoih zaangc mbaih zaangc siou zong mbaih zong siou haac mbaih haac siou hlorv nzoih zormx nzoih liuh biux nyaanh zinh haaix zei m'gorngv. Nzuonx daaih buo longh zinh jaax ndaam nzoih goux nzoih nyaanh zinh hlorv nzoih zormx nzoih yiem jaax yiem jaax yiem nyaanh zinh wuov. Cin ndongh haaix zei cin bui maanc bui mv dorngx zih ziouv haaix zinh zih ziouv haaix ziouv bui. Maaih yinh juov ndiev zoux faav benx zinh saaiv longc deix deix siou laengz deix deix siou norqc tengx ninh haiz weic jaa-fin. Maaiz zuiz nyaanh zinh zouv yaauc yunh. Tin-Hungh zunh nyinh bouv aac, zunh nyinh bouv nyouh zunh daaih bun baav naamh nyouh oix zuqc ei saeng-zong nzipc zouv. Ei jienv haaix zei Tin-Hungh haaix zei ziux gunv ziux goux mienh maanc baeqc fingx. Ih hnoi goux yiem goux yaangh goux duqv zorngv dorngh taaix weic bun zouv jaa-fin domh nzoih haaix zei dingh njiec maaih ziouv guaix njiec maaih ngau. Ih hnoi domh nzoih ei zienh ei singx ei Tin-Hungh zunh nyinh bouv aac, zunh nyinh bouv nyouh. Hoz hnoi dorn-jueiv dauh dauh haaix zei nyienh dingh haaix zei m'gorngv buangv dorngh nyienh buv buangv ndaamv dauh dauh buangv hoqv. Hoz hnoi dauh dauh saeng-zong yaac jiex dauh dauh nzipc zouv yaac yunh. Ih hnoi lunc weic jaa-fin yaac benx fin benx doz. Hoz hnoi cui heng cui wangc cui gitv cui nzoih bun baav naamh nyouh. Hoz hnoi dauh dauh wuic jien dauh dauh yaac aengx wuic bouv yaac dauh dauh lingh wuov nzuonx daaih domh juangc siou laengz sinx jeiv siou norqc zaangc mbaih zaangc siou zong mbaih zong siou haav mbaih. Hlorv nzoih zormx nzoih liuh biux nyaanh zinh yiem jauv yiem laengh yiem jauv yiem norqc sengx jauv ceng ndongh sorc buv nyaanh zinh daaih se njiec cing jouv zinh zaangc maa diuv bui. Daaih se fungx faaux haaix zei tin-dorngh tin-zou dinc lorz nzuonx daaih ih hnoi jiu baav oc. Naaiv sipv mienv naaiv nienh youz caux wuov luangh wuic youz oc. Zuqc sic nzuonx daaih ih zanc zuqc sic weic hungh, zuqc sic weic hungh, weic hungh dapv dorc sic longc, nzuonx caqv saapv loc gauh gong caqv saapv mingh singx gauh mingh singx daaih gauh nangh luangh wuic youz sipv gauh mienv. Daaih lorqc gauh zic gauh muonc ndau siangx nzuonx daaih ih zanc zuqc sic nzuonx daaih zuqc sic nzuonx daaih lorqc. Siangx yiemc gu laauh zong yiemc nguaaz guaax haaix yiemc sic sic liuz daaih zuqc sic nzuonx daaih zuqc sic nzuonx daaih. Nzuonx daaih nyienh zong nyienh zong nyienh zong sic zong nyienh nyienh sic dic. Dongh faang nzuonx daaih ceng nyienh naamh faang ceng nyienh, gauh zaqc nzuonx daaih ih zanc daaih faang faam nyienh. Baav faang haaix nyienh zong yaang waac nyienh gauh zoux zuqc sic nzuonx zuqc sic nzuonx zuqc sic nzuonx daaih zuqc sic nzuonx daaih. Faang sic nzuonx daaih lorqc baav faang daaih nyienh zong yaang zong nyienh. Deix sic daaih jiemx nzemv yaac hiv, deix sic daaih jiemx nzemv yaac hangh kuv aqv. Aa, yaac dongh daaih daaih, dongh hnangv hnangv doz dongh, aa, hiuv dongh daaih daaih. Yie zoux nor hoc mbuo zungv maaih mienh zoux maiv gaengh. Maybe yie mbuo zoux ndaangc jiex, yeah. Janx ninh youz sipv wuov zorc mienv naaic haaix nyungc? Janx ninh youz sipv wuov zorc mienv naaic haaix nyungc? Fiqv lungh ndau. Ninh youz fiqv lungh ndau. O, ok, ziangx nyei aqv. O, hnangv nor nyei saah? O, gauh siepv oc. Hnangv nor, o, ok. O, hnangv nor. Ninh mingh mbuox, ninh mingh mbuox meih maa. Naaiv zanc naaiv ninh zoux nyungc? Zipv biangh, zipv biangh daaih dangh ninh torng hungh, dorh jangx-fin faaux haav, faaux haav waaic lungh, hopv jiu, hopv jiu faaux lungh. Huing, huing, maaih miuc benx. Huing. Dangh mbuo jienv daaih, zoux i taux oc. Yietc bung yietc taux mbaih jienv. Mbuo zoux i taux. Liuz dingh jauv mingh mbu'ndongx. Ih hnoi nzuonx daaih zaih gorngv gengh zienh gengh singx, dauh dauh maaih lingh, dauh dauh maaih singx. Ih hnoi jaa-fin yiem naaiv zunc zienh caeqv guiv, zunc zienh maengc se zunc singx, yietc liuz zunc daaih se gorngv naaiv daaih zunc daaih. Zipv nyinh zipv nyouz, ih hnoi haaix zeiz gorngv lungh gaengh gaengh nqoi. Ih hnoi baaix zienh baaix singx nzuonx daaih zipv nyinh zipv nyouz. Ih hnoi mangc Tin-Hungh. Ih hnoi haaix zeiz gorngv wuov Yiem jaux borqv dingc wuov, ih hnoi mangc meih buo ndongh zinh jaux meih taux guaaic dingc zou dingc liuz, nzuonx daaih bun fuqv bun loc meih, haaix zeiz gorngv wuov namh zaangv aqv, ih hnoi meih hungh guaix yungz zaangv mbuo, dauh dauh zipv fuqv, dauh dauh zipv loc. Ih hnoi meih taux tin dorngh haaix zeiz dingc zou jangx fuqv dingc liuz, ih hnoi cui fuqv cui loc, cui nzuonx zipv jienv. Ih hnoi cui fuqv cui loc meih naamh kuaa buo ndongh zinh jaux wuov, cui heng cui wangc, cui fuqv cui loc, cui zinh cui nyaanh. Hnoi hnoi meih dorn-jueiv, dorn yaac bungh, sieqv yaac houx, yaac oix zuqc cui aqv. Cui ninh mbuo ih hnoi meih taux guaaic dingc zou dingc liuz aqv, nzuonx daaih cui baav meih naamh nyouz, hnoi hnoi zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc saeng-eix maaiz maaic yaac hingh. Buo ndongh yangh jaux yangh jaux cui jiex yangh mienh, yiem jaux nzuonx daaih ziux gunv ziux goux sengx jaux buv jiex. Yangh jaux cui duqv ninh mbuo zeiv-fun aqv. Ih hnoi aqv, nzuonx daaih yiem jaux ziux gunv ziux goux ndaac mbuo, hnoi hnoi saeng-zong yaac jiex, ziepc zouv yaac yuonh, bun meih cui heng cui wangc. Yiem jaux goux duqv ih hnoi aqv, goux duqv ninh mbuo horpc jaa yienh kuv. Nzuonx daaih sengx jaux buv jiex ninh mbuo mienh ding mienh kuv, jaa jaa hoh hoh cuotv jien, jaa jaa cuotv zeqv, jien cuotv mengh cuotv hoc. Good. Wow. Wuov henv ndanc gaax. Yie buatc mbuo nyatv zuqc naaic yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor ndanc. Jangx mbuo baeng baac wuov mbuo mv jaav dangh wuov ninh nyei ku'ndeic aqv. Mbuo bun faqv mbuo, bun ziouv nzaaux ndaangc aqv, bun ziouv nzaaux ndaangc liuz, bun deix mbuo ka'leiz mienh tengx mbuo bun biangh bun biouv nyei mienh nzaaux oc. Mv benx nyei. Camv deix maaih camv nyei. Mbuo daaih bun duqv nyei laac, bun duqv nyei oc, duqv nyei oc, bun duqv nyei oc. Bun nqorn. Ih hnoi naaiv zanc daaih haaix zei dangc baac. Zorqv, zorqv, zorqv. Meih yaac yangh yaac mbuo Dauh zorqv norm, zorqv zoux fuqv-loc oc. Mv norm naaiv daaih mienh naaiv daaih lorz duqv buatc naaiv. Laaic jiex buatc naaiv. Naaiv maaih yie naaiv nyei oc. Zorqv norm daaih ziouc jienv. Daaih norm. Ih hnoi lunx meih jaa-fin yaac taux dingc zou jaa-fuqv dingc nor, ih hnoi kuv nzoih haic zei bun faqv nor oc. Naaiv ziangx meih liuz zanc naaiv deix naaiv. kaux bun deix aqv. Dauh nzaaux ga'naaiv yiem bung. Mv taaih naaiv nzaaux ga'naaiv. Bung deix go mbuo zouv lai. Naaiv caauv zouv lai ov, ninh mbuo hitv naaiv. Mv norm naaiv ninh mbuo zouv jai, zouv jai caux ba'datc nor. Liuz mv norm naaiv ninh mbuo zouv orv muonc caux da'bouc. Liuz mv caeng ba'datc jai, jai caux nyungc mbuo hiuv duqv. Jai caux mbiaac-sui nor. Mv deix naaiv zueiz naaiv hitv kuonx kouv daaih. Jorm nyei, yaac mv ndongc haaix jorm ih hitv naaiv. Wuov 3 โมง hnangv beu daaih. 3 โมง, 3 โมง lengh deix aqv. Mv deix naaiv ih naaiv opv. Naaiv ninh mbuo opv. O, mv zeiz opv oc. Caauv, caauv ba'datc. Caauv ba'datc. Mv norm naaiv ninh mbuo zouv mbiec. Mv deix yie naaiv. Mv deix naaiv fietv biouv la'haaix. Fietv biouv. Zoux gong mienh camv oc. Gong-daqv biouv. Mbuo jiex miuc gong-daqv biouv nor oc. Gong-daqv biouv. Zouv lai. Naaiv ninh mbuo sipv baac mienv mingh zueiz naaiv gorngv waac hitv kuonx. Ninh mbuo naaiv gorngv waac nziaauc sipv baac mienv liuz, camv dauh nyei oc. Maaih qapv jiuv naaic, mv kuh yiem. Meih mv zueiz donx mau deix aqv. O, zueiz gu'nguaaz donx hnangv. O, hitv ninh mbuo zouv ziangx lai-hnaangx aqv bei. Buatc ninh mbuo ndamv lai loh. Naaiv ninh mbuo ndamv lai oc, hitv naaiv. Zouv lai-hnaangx deix zouv ziangx daaih ndamv lai deix naaiv ndamv oc. Zinh haaix nyungc bei? O, fangx wuov zinh jai oc naaiv. Mv norm naaiv hnyouv doic aqv. Naaiv mv norm naaiv doic opv doic. Ndamv lai oc, jangx ninh mbuo ndamv yie jangx mangc. Ziux dien, ziux dien naaiv norm dorngx ziux deix. Kaux bun yaac maaih. O, baeng diex. Mbenc ndamv lai mv gaengh nzoih nor, ninh gorngv caux maaih deix nor. Nzoih mi'aqv. Mienh muoz, ih hnoi naaiv yie mbuo zoux norm zipv naaiv mv maaih dungz. Yie mbuo nyanc jai hnangv, biei norm jai. Biei norm jai zoux, biei norm jai, biaa norm jai. Biaa norm jai. Naaiv ih hnoi mv maaih dungz oc, naaiv kungx lai kungx jai caux buonv dingh la'haaix, zoux ziangx yietc norm zipv. Yaac mv gaengh hmuangx oc. Laengz zingh oc. Siepv nyei. Lungh gaengh hmuangx mbuo duqv nyanc hnaangx loh. Naaiv deix naaiv ziouc yietc norm jai, naaiv ziouc doqc, mv deix ziouc maaih norm, mv deix naaiv deic-bouc opv daaih. Mv norm naaiv mbiec, norm naaiv lai-dorngc cing nyei. Mv norm naaiv mienh mv koi yie mv haih ziux. Mv norm naaiv wuov, ba'daac caux nziaamv-hlang ndie nor. Liuz wuov, naaiv hnaangx i caeng yietc zungv hnaangx. Nduov, ka'soiv oc. Mv zeiz ka'soiv nduov. Wuov, ka'bunc mintv sienx. Liuz mv deix naaiv aengx biouv. Naaiv biouv fietv daaih, naaiv miuc nyei biouv, fuqv-loc biouv. O, naaiv mbuo fuqv-loc naaiv mbuo mv zuqc nyanc nzueic yaac mv zuqc longc camv. Ih naaiv ninh mbuo sipv baac mienv nyanc hnaangx oc. Naaiv, nyanc jiex ndaangc loh youz. Nyanc oc. Naaiv nduov, sipv mienv mienh caux yie mbuo nyei ประธาน caux feix weiv mbuo, caux ninh youz mbuo, luangh wuic, luangh wuic youz nduov, sipv haaix nyungc mienv bei yie mv hiuv. Jaiv gau, luangh wuic youz jaiv gau. Mv dauh naaiv nduov, feix weiv luangh wuonc wuov. Liuz mv dauh naaiv yie mbuo nyei ประธาน dangc wuonh yongh. Mv dauh naaiv yietc dauh nyei, naaiv sou naaiv miuc, Fuqv Liouh, dangc Fuqv Liouh. Jiex daaih mv deix naaiv yaac fouv gorx ndiev orv laanh daaih. Daaih naaiv ziouc zaih gorx. Liuz maaih zaih gorx mbuo, maaih naaiv kaeqv nauz. Naaiv mienh gorngv nziex yie mbuo daaih naaiv mv nyanc saeng lorqc naaiv, yie mbuo maaih lorqc naaiv, jai nyungc horngh yie mbuo maaih, Naaiv ninh mbuo i sieqv maac yiem wuov jiex go nyei daaih sipv mienv oc, daaih 2 mong lengh deix ninh mbuo. Bun naaiv naaiv meih guonv bun jienv ninh mbuo. Cingx mienv liuz, deix daaih bun jienv mienh duqv lorqc. Jaa-lorh jiex liuz, mv zong mv cuotv, mv zong gin yaac benx fin benx doz aqv. Mbuo yaac dorh dauh fuqv yungz mbuo deix bun deix baav loz. Kungx liouh lunc daaih, kungx faanv lunc daaih, biaux, biaux tov biaux mingh yiem mv horpc dorngx daaih wuov ninh guei nzuonx longc mingh, mv daaih wuov tengx ninh zoux nyei jauv bun ninh mingh mv duqv njien-youh daaih, aengx maaih guei seix fingx njiec daaih ih hnoi daaih taux naaiv. Tengx dorh ninh nyei wuonh oix guangc Ging-Sou nyei, Domh mienh daic, mbuo fu'jueiv yaac faix mv haih, domh mienh zoux ninh nyei jauv, mv haih mingh wuov ndaangc. Ih zanc gorngv fu'jueiv zoux cuotv jienv zinh nyaanh daaih tengx ninh zoux sung ninh nyei jauv nduov nyei, ninh mingh yiem guangc lungh, njien-youh baengh orn. Wuov mbuo lungh ding aqv, mbuo yaac bun mienh tauv longc. Yie fu'jueiv hnangv daaih, zien nor fu'jueiv yie gorx aqv. Fu'jueiv yie gorx, yie gorx, jienv daaih liuz mbuo ganh. Bangc naaiv Tin-Hungh tengx ninh bungx ninh nyei sin-sei faaux guaax tin-dorngh, lingh wuonh faaux guaax tin-dorngh liuz ninh nyei zuqc baav longx lorqc, Tin-Hungh mv zuqc bou lorqc, tingv mbuo daaih zuqc bou ga'sung mi'aqv. Fin doz ninh jiex daaih Tin-Hungh gouv mbuo faaux guaax lungh nyei dorh jienv fin, dorh jienv fin mienv, mbuo mienv naaiv mbuo zoux gitv longx daaih longx mi'aqv, zuqc mv zuqc gorngv. Diex, yie gorngv mbuox diex meih, meih haih gorngv nor jiex liuz mbuox ziangx ninh, mbuo deix naaic. Naaiv ninh mbuo ndiangx jienv tengx camv nyei oc, mbuo gau ziangh hiuv nyei. Mbuo yangh nyei fingx se bouh dangh deix duqv. Wuov deix souv jienv ndiev maengx wuov deix, mienv mienh yietv buang jienv, buang gorngv ninh daaih duqv nyei. Gorngv mbuo maaih zoux event wuov oc, maaih event wuov daaih mbuo liangx nzoih taux yungz div, go dingc oc. Hlo hlo faix faix nyei naaic, lauh taux gengh gengh lauh mv lauh oc. Zoux gorngv gauh zoux gengh gengh gorngv gauh. Daaih mv bung zipv diuv naaiv. Longx lorqc, mv nzunc naaiv. Mbuo naaiv se diex mbuo tengx zoux liuz naaiv mingh mv butv baengc aqv, longx aqv. Nyei wuov, jaax-fin yaac faaux guaax lungh. Doz, mbuo yietc baamh mienh mbuo se benx jienv bing, mbuo benx doz. Ih hnoi meih mbuo ninh loz-hnoi ninh guei nzuonx ndouc lauh, hnoi mbuo meih mbuo yaac jiex hnoi ninh gorngv wuov ndaangc jiu-baang, jiu-baang jiu-baang njien-youh haiz lorqc. Ninh mbuo weiv faav yiem naaiv mingh wuov douc, yiem wuov mienh dingh hengh waac, baengh orn, ninh biei gueix, gorngv buatc zien buatc nyaanh, jauv doix maaih dangx nyeic doix maaih baeqv ginv. Mv hopv nor zaangh jienv nzuonx biauv mingh bun gorngv muoz-doic hopv. Bun ziangh hoc tengx mbuo, tengx ninh nyei Tin-Hungh deic mouh cingx daaih tuix nyuonh tuix nyouh tuix dorng tuix dengx, se nzanc fiqv ninh lungh ndau fiqv duqv liuz gitv dengc ninh nyei lungh ndau yiem naaiv mingh hingv. Ninh jaa-fin tengx ninh siex zuiz siex ninh bungx faaux gorngv Ging-Sou dinc yiem naaiv mingh hingv ninh benx fin benx doz benx zienh benx singx, kuv youc mienh mbuo mienh fingx ov, mingh lungh waac faaux gitv longx aqv. Gorngv zoux liuz bun ninh ih zanc naaiv lauh haic, bun naaiv 210 hnyangx aqv. Gorngv ninh mv duqv njien-youh, mv nzunc mbuo cuotv fim daaih gau jiex naaiv, zoux liuz bun ninh njien-youh aqv, kuh yiem kuh nyanc aqv. Taux ninh gorngv faaux guaax nduov, jiex zoux liuz, ninh kouv cingx daaih bun mbuo cingx daaih maaih naanc aqv. Maaih dauh dorn maiv daaih oc. Hnangv laangc gaengh hiuv, maaih baengc daaih hnangv naaic lorqc. Jaa-feix weiv gorngv ninh gorngv mbuo eix duqv zuqc hopv yaac hopv, mv gorngv mv eix duqv zuqc hopv yaac mv zuqc hopv liuz, mv dorh nzuonx yietc duqv an jienv naaiv dieh daaih duqv nor ninh hnangv nor. Yie ninh, yie zien nor, dongh yie mbuo zoux wuov nor, ninh mbuo daaih gorngv heuc mbuo hopv, ninh mbuo daaih hopv. Mv baac wuov naaic yie mbuo ganh yie mbuo biauv zoux oc, yie nor yaac mv zeiz da'naaiv nyungc. Nyanc nyei, nyanc jienv daaih wuov, sieqv dorn ganh yiem norm dorngx. Ih hnoi naaiv maaih camv group nyei wuov, huaav deix maaih deix wuov. Nor ndau daaih ganh, o, nyanc jienv ndaangc loh. Mangc gaax nyei gouv ninh ganh longc wuov zoux dieh. Mv deix yaac mv longc dieh, bouh jienv hnangv. Maaih nyei miangh yaac bouh bienh. Maaih deix yaac nyanc. Fuqv-loqc camv. Mangc gaax nyei miangh, mbu'ziex nyungc miangh aqv. Buo nzormc saangv hingh nor ninh gorngv, wuov jaa miangh bouh bienh, wuov gorngv wuov. Jaa miangh bouh jienv bienh nyei. Muangx gorngv ninh zuqc bingx jienv ninh nyiuv nor ninh gorngv. Nyanc aqv, mbuo ziux daaih liuz daaih nyanc. O, muonc haic yie mbuo ga'sie. Camv dauh oc, nyanc jienv ndaangc loh. Maaih jienv dieh yaac mv zueiz orqc, gorqv-mienh bouh gorqv-mienh nyei. Nziaauc huotv buonc orqc, nziaauc huotv buonc suv suv deix. Oc, nyanc da'bouc loh. Oc. Oc, da'bouc nzueic gau da'maauh. Meih gorngv, meih gorngv mbuox yie mbuo, daaih meih gorngv ninh lorz ndamv yangh nzengc nor, yie gorngv mbuox meih yie ganh ndamv naaiv deix ndamv. Daaih yie zouv daaih an jienv haaix dauh nyanc mbu'ziex mbuo nyanc. Yie mbuo zorqv. Wuov yaac maaih dieh nyei, yaac mv mingh zueiz huaav. Yie daaih fatv nyei ziux yie mangc. Nziaaux hlo.